just now say when you dey ask the stupid man wey be like you question just now, you no know. Make I no carry the anger give the pikin. When the papa dey do like winch, like fish wey e be, all of una no tell am make dey take care of him pikin. You no dey see wetin e dey write say whether na him money me wan take smoke igbo, like say e get money wey dey smoke igbo. Ugbe o wa gbogbo igbiju e. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one girl wey I see for social media just now. The girl say e baby father, because the two of them no dey again, he wan dey maltreat the one wey he first born for am. Me, I no understand o. Like, our girls of nowadays, eh, you think something is wrong, something is not wrong with you people? I no understand. Okay, because say you with your baby father, una no dey again. Because of that one, you go begin dey maltreat your pikin. My people, una need to first hear wetin this girl talk first. Una listen. See am, as you ugly, na so your pa ugly. Una see am, una see am. As you Na your pikin dey talk so. Eweda. Onwa. Eno, ute we ebiriti we gwe eje meno. O e godi ni meno. Ma gbe o. Uma tete ri yoke ya su ohun gi no talk. Huh? He say if the pikin, he say if the boy no take time, and the boy dey here dey comment o. He say if the boy no take time, he say he go carry the pikin, he go use this thing, something take valor the pikin. You una understand now? He say he go use, he go just swung vacant. He go use the head take knack ground. He say na so he go do am if the man no take time. So me come dey wonder say, wetin, which crime this small pikin commit now for you to bring her come this world? If you with papa no come dey again, wetin concern the pikin inside the, my people, no? I no understand o. A single mother will see me, I no, wait o, I no, una understand why be say I dey always dey vex for some women. If you look at me the other way, na we women still dey cause am. Man never ready, you don ready, you wan born. Wetin you be expect? He no want you, he no want you. You no go fit force am. You no go fit force am, my sister. But not because of that one say you wan come dey maltreat your pikin. Who does that? Who does that? You come dey maltreat your pikin because say the man say he no want you again. And so, now you go just carry your pikin dey maltreat am like that. Na so some of una dey do o. Some of una, na so una dey do. Tomorrow now, if they collect this pikin from you, na you go first cry come out. Hey, they don collect my pikin o. But you no go talk why they collect am. You no go talk why they collect am. My people, make una listen. Your KS wo, edeke gbe. This is I love you, love your pikin. I dey sorry for your pikin because na me born am for belle. Na me dey sorry for am. You know I go reach now. Say you don get it out, throw am. You know say I come throw away. Na social media go dey tell you so again. You wan affect tell you say I do pepper soup. This time pepper soup again. Na to throw away and give assistance social. He say before, if I talk, say he go use am take do pepper soup. He say now, now he no go use am take do pepper soup again. He go just throw away and go give assistance socially. Na Italy the girl dey. He go go give all those social people make they carry the pikin. Better, my sister. Better go carry and go give them. Instead, when you go dey carry the pepper body of the man, they carry and they put for the pikin body. You better go give social make they carry am. Na wa o. Na wa, my people. Na wa for wire road. You never ready to born, not by force. Not be by force. Not be by force. If the boy say no want you again, you no go fit force am make he want you, my sister. You no go fit force am. You no dey see wetin he dey write say whether na him money me wan take smoke igbo. Like say he get money wey dey smoke igbo. Because who see you go know say you don smoke igbo tire. Who see you go know say you don smoke igbo tire. My people, this girl no dey okay o. This girl need deliverance. This girl don smoke igbo, e don tire. Because if you no dey smoke igbo, wetin go make you wan throw away your own pikin because say you with the papa no dey again? Who does that? Who does that, my people? Nothing wey person no go see from una hand. Nothing wey person no go see for una hand. Eh? You with man no dey again. You go say you wan make the pikin join am. Eh? Better go give assistance socially as you talk just now. Go give them. See, how much dey here so? 50 euro. I never even use am. If I wan buy anything, no, I buy this thing so that in case if I want to buy clothes or buy anything for my children, that is why I dey get this card. This GoGoPay card. You see am? 50 euro na it dey. And I just not be one use today wey you no fit use am. Wow, this one, which you yourself you know. I dey show you. I be Igbo smoker, green, Igbo smoker. Igbo smoker wey know himself. Wey fit still dey take care of her children. This one is called rewire card to send money to Nigeria. No be I tell you send money give your wife before. Say na Huh? Una dey hear? He say they use this card take dey send money give the guy wife before. Hey, hey. Una dey see our girls. Una dey see how mumu wey una be, some of una. How you go dey send money give your baby father wife for Nigeria? Who does that? No wonder when they see you finish. No wonder. Your four children put purity and all, make dem sleep, make dem no wake up. Talk say na lie. Say no be this rewire. Dem even come dey call pikin purity join am. I wish I show them for this one. They sell your wife for pop. My people, make una hear matter o. Make una hear matter o. So you mean say you dey send money go dey give your pikin papa wife for Nigeria? You see how una take dey get am wrong. You see how una take dey spoil everything by una self. How you go dey do that kind thing for man? Who even see the way the girl be sef? Which person wan even love the girl like this? The way the girl even be. Eh? This one don use igbo take finish himself. He don smoke igbo tire, my people. Which person come dey in right senses wey wan carry this kind person put for house? Eh? E no even reach where the man go take run. Me sef, me no understand una. How you go just sit down, sit down, sit down, go carry igbo smoker? Eh? Now you say make take care of pikin. There is no how wey dem no take collect this pikin from this girl. There is no how. They must collect this pikin from her. Yeah. They must collect am. Because who go see this kind person now come leave pikin for am? Let me say the person don dey sign him own to kpeme na. Abi my people? Eh? Na wow. My ogbonge people, my correct, correct people. This video, I no want make too long. Anything una think about this video, una leave una comment for the comment section. Bye, everybody.